Assalamu alaikum. Ó bazi ól, añí uggúa bicí niyát gorib manúic bazi. Bicí gorib manúic, añí Mondur Suzafarar Gunafara. Ehón dase añí dase bicí niyát gorib manúic bazi, ehón dase añí dase refuzi, Bangladecór refuzir mazé aigí goi. Toi refuzit aiccí de eçé, Bangladecór refuzir lezat mazé, lezat mazé así ehón abazi añí. Tóile dase ehón abazi añí honómikká soli firi nofarí, añí uggúa añtur manúic abazi. Aijja 5-6 bosór ruza ói zargói de, abazi añáttu uggúa kesa masór faní, foran mas dóri añí kesa masór faní sukú no dekí bazi, tóde dud háiyum, kela háiyum. Ó bazi, añáre Allaye dase zetará hoiyá raikké, etará bicí cúkuriya, añí ó bazi kessú hoilé kessú hái no fari ó bazi. Ar dase onoráttu añí dase yián ekká Allar waste, mane musolmanor waste, musolmanor waste, Allar waste dase añáre ekkán kessú hóras zakat tuáñra zodi dode óite gele, añí zodi kessú hóras zakat zodi dode óite gele onorár hañsé añí dase bicí incállah onorálla bicí cúkuriya goijjum, bicí dua goijjum ó bazi ól. Toi ó bazi ól, Allaye dase rahám goille onorá diba buli kessú añí acá gorí ó bazi. Ó bazi, añáttu honó aijja uggúa fut fisá kiyé nái ó bazi. Ar bidecót honómikká honó uggúa egana kuccú de nái ó bazi. Toi yíanor babote onorár hañsé añí dase bicí házar házar maf sair, házar házar sual gorí de ó bazi. Ehón dase añáre dase Allar waste kessú tuáñra zedún mane hóras zakat doi ókkol asó, edún ekká añáre kessú hóras zakat diballe bicí incállah cúkuriya óibo bazi ól. Ó bazi ól, añí soli no fari de yíanolla buli ó bazi ól, tuáñrare hoijjí ó bazi ól. Ó bazi ól, ehón dase Allaye rahám goille tuáñrare añár usila dase tuáñra boniba buli añáttu bicí acá gorí, aró tuáñrar hañsé añí ekkán hóbor zanai de ó bazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde ó bazi, añár nam óilde Ahmod Husen, añár babar nam óilde Abul Husen. Ó bazi, ehón dase añí Mondur Suzafarar Gunafara ó bazi. Añáttu honó uggúa egana guccí ó bazi, honó bidecé, edecé, honómikká nái ó bazi. Toi yíanolla buli añáttu uggúa hoiya loiya fuzi yó bicí ó bazi. Ehón bekkún maiyafuain ó bazi. Ehón dase añctho nozon dase asé de bekkún dase ó bazi ki, ana tuja gura ara fuain, beggún maiyafuain ó bazi. Añí uggúa murubbi así de ibá, añí dase ó bazi, añtur ó bazi, honómikká lori sori no fari ó bazi. Honómikká dure dare zaiyaré ó bazi, hóras zakat óile maiyaré ó bazi. Añár fuzi óre aijja dase nati fuzi dase añí ekká cánti diyum buli. Ó bazi, añí dase yián dase bicí